Neli Rasinja Ingti Ketharpi. Pini nelitum nini kechok, rat atum aning arlo alam karju aputhak pini nini kechoklo, lasi nelitum pini abangke Diphu pen nangchengsi ladak Kheroni pen vanglo, Jengkha an nelitum non, Jengkha an nelitum arjuponlo, lasi non abangke dak Dongka ahithi along abangsi nelitum arjuponlo. Lasi laso a-video mati laso along nelitum along nangkacherapdun do, lake rat saiklem abang Sarsing Terang lapen adunthu Probin Rongpi Ranger, alanglitum aphan sitame nelitum KAT News ahin pen ning aklong pen alanglitum aphan chorolo, nelitum aphan ason nangkacherapdun thek apot. Lasi pini abangke nelitum rat atum aphan aning arlo alam mati non adihu MLA kelek along komat aphansi vote kepiji ma, komat aphansi aning kangsam doma, aning kachingsamse doma, laso karju kethak ajai mek abangke pini nini kechoklo, lasi nini kechok along nelitum non abangke Dongka ahithi along abangsi nelitum arjuponpo. Kar pulo i? Oh, neli men ke Joelson Tokbi pu. Joelson Tokbi. Oh, nangli dak meeting si nangkedun ma, BJP meeting? Meeting si nangkedun. Oh, BJP. Tangte meeting nangkedun ateng pute nangli la BJP asong aphansi vote kepipo pulo kedi, non MLA anghoi kelek along? Kalanglo, kalanglo. Kalanglo kedi. Kalanglo. Neli nangkarjuji pu ke hedi. Nangli BJP aphansi vote jokpo. Tangte rat atum kachethan hedi. BJP asong jongsi non Karbi Anglong along nangchari bomlo pulote Karbi akhei ke kejutlo pu. Bangso aputhak nangli kopilo pu ke? Kodaklo kejutji ke labang thanong ke neli nangphan reply pipo. Kejutji kodaklo labang. Neli le kipu kalilo. Mane rat atumsi pulo. Non itip jongsi Karbi ke BJP asong atum na Karbi Anglong nangcharilo pulote Karbi akhei ke kevirlo pu, lasi bangso aputhak nangli kopilo pupo? BJP atum jongsi nangcharilo pulote virdetji ma mate virvede? La non Karbi akhei atum BJP akhei a-party jongsi non phong election nanghailo pulote virdetji pu kani atum lake opposition party lo. Opposition party atum ke lake alang opponent a-party aphan ke lake ta me-o pu alam ke ningjelo lake. Kaita lake destructive alamsi ningjepo lapen kaita kachobai alamsi ningjepo, rat aphan kapamanghu alamsi thanpo. Lasi rat atum abang chinilo, komat party si keme ma kaheno ma abang rat atumsi chinilo, abang rat atum decide po lapen MLA election ta non kapehaiji ta labang rat atumsi pehaiji lake, mane J I Kathar le pehaiji ta le, neli pehaiji ta le, mane rat atumsi pehaipo. Lapen adunthu neli nangkarjupik hedi, rat atum kaike chethanbomlo, la BJP asorkar atum na kaite pubomlo. BJP asorkar jongsi nangchariji pulote development, Karbi Anglong development van-oji pu. Pon voiphit sitame rat atum kachethan non anta development abang nangpi thekthe pu. Lasi nang kopilo kipuji ke, development nangpilo ma nangpipe BJP asorkar atum? BJP sorkar atum development nangpi ma nangpipe ma ba ke lake rat atum chinilo, rat atum along aning arlo lut alo. Lapen ke non nangtum theklonglo, dak Dongkamukam non meeting doji adim along ta lata BJP sorkar selamlo, tovar dak pen kaselam, on kaselamlo, lapen ke scheme ason ason scheme rat aphan pilo lake non labangso result ke non kevangji tarik 2 May achiklo ke election result declare po, halaso si chinipo. Lapen padusi karju lapuson henlo. Karbi akhei atum ke Article 244A mate autonomous state henlo ke aning kehangnei. Labangso aputhak BJP atum election manifesto along abang tokponpedet. Lasi pi apotlo laso apot ke tokponpedet, laso aputhak nangli than pajirmi thek ma? Manifesto along ketok loklo toktelo seta kehangbom jitu alangtum activities. Theklonglo kedi Dengaon along Amit Shah vang ahut itum Honorable CEM akehai Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, Molsing Timung, lapen Team Karbi Anglong atum hadak Amit Shah aphan kopilo alam ningjedun ke, ningjedaklo, rat alongsi ningjedaklo. Tangte Amit Shah abang thangta chechak kangkedet, laso aputhak pilo pupo ke? Amit Shah chechak kangke lake puthot alangtum Delhi do alangtum aphan hanglo. Hangsi ilitum Team Karbi Anglong pen alangtum ketoidun a-MP hadak Lok Sabha along nelo pen Lok Sabha along jitu question ask ta hadak labangso avarsai akehai Horen Sing Bey MP aphan Karbi Anglong pen NC Hills jitu 240O abaha aphan question arise dunji aphan apor kepi lake isi angtheklo ta, isi akemelo ta. Ko-an ani BJP asong atum nangchari pen kaike sitame ilitum Karbi Anglong arat aphan autonomous state vanji pusi chechakbomlon, tame non anta autonomous state abang longledet, lasi van thekji ma BJP asorkar atum? Karbi akhei atum ning sipe donang lang aphrang. Lapen ke itum kaita sorkar alongsi dodun nangji. Sorkar si hemprek nangpiji, sorkar si scheme nangpiji, sorkar si development nangpiji. Nonsi sorkar aphansi itum kene Sorsa Rong, Ington Rong pulotangte itum kosonlo ante. Non isi alam nesopo jongsi asarbura aphan jongsi Ington Rong pute asarbura asopo aphan longle thak thekji ma, thak haiji ma kutha. Tangte BJP chu asorkar atum jongsi chipudaklo netum autonomous state van thekthelo pute nangli vote piji ma pipe? Nonke pupelang. BJP sorkar atum nonke hemprek van thekthelo pupelang mati. Pi pusinang he. Pupelang mati. Pudetlo pulo tangte. Pudetlo pute pupelang mati. Sa pi pusi sa nangtum le pu no, mantul mai puji la pu nangtum chithik pon parke puji pha. Oh, choklo to, chorolo nangliphan hedi, lapuson nangpachinidun thekpo. Pu nangli men ke pulo? Neli men ke Sarthe pu. Sarthe. Sarthe Terang. Nangli ladak kopi akam si kevanglo? Neli ke kene jo la Meeting pulo he. Meeting lasi nangkedun? Oh, meeting. Kopi a-meeting lo? Kene BJP a-meeting. BJP a-meeting. Oh. Nangli ante la non thun MLA anghoi kilik ahut abangke nangli la BJP aphansi vote piji ma? Nelitum ke puthekdetlo ho rong aso ke. Thekthedetlo. Oh. Ante kopi aphansi nangli la meeting nangkedunlo BJP? Mane jo gari ta ke jo ko poisa ta piji po amatsi itum e. Ana ke saran ta nangdunlo bai do. Ante nangli la non thu a-MLA anghoi kilik ahut ke nangli men ke kopilo ni? Neli men ke Kajir Tissopi po. Oh, nangli rong ke? Dak Dikreng amat nelitum. Dikreng amat. Ante la nanglitum la Dikreng arong along ke tovar pini ne mesen ma? Tovar heno netum Dikreng arong ke tovar ke henopin an. La an adin ta netum ke tovar abangke mesensi lo lapusi. Kaita inghan ajosi dambom vangbomlo. Tovar abangke. Kejun alang pini ne ke ante sorkar pen kemesen kipi avarsai do ma? Ave, la ta longle lang netum ke ring well pini ta longle. Ne metro la methang methang la che, hem he dongkol che lan chot ring pini longle. Ante la school pini ne ke? School abangke non ke do he, school an abangke he. La Assamese mesen ma ante la school abang an abangke mesenlo, la Assamese medium atum an abangke dolo he. Ante nangli la non nangkeleji MLA anghoi kilik along abangke nangli komat koso a-party mate koso asong japo aphansi nangli vote kepipo? Neli ke labangke laso party aphan pi ta pupe, laso party aphan pi ta pupe, anta hidi mat mala Karbi arong aphan, Karbi Anglong asor aphan kachinghon thek ne. Laso abangphu aphansi netum kingvaibom lang non. Mane candidate an atum ke vang ke vanglo he, vang thom an vanglo he, mala nelitum ke non vangbom pu vai phisa nelitum ke laphan piji, lahan piji pu vai pupe. Ante hedi laha ni puthekthe lang. Mat ma komat ma mo lake mesen kevangji abang aphan Karbi Anglong arat aphan kachinghon thek abang aphansi netum ke vote piji jo. Chorolo ante nangliphan. Ako lapu pi atum dolang. Nangli men ke pi kopilo? Kapmit Inghipi. Nangli rong lo ma ante ladak Dikreng arong lo? Kalang lo, neli rong lo. Nangli ante la non nangkeleji MLA anghoi kilik along mai ke nangli komat koso a-party mate koso asong japo aphansi nangli vote kepipo? Ai neli nahok ta pi thelang non lo, koson ma kevangji la pu non candidate bang thom bang vanglang pu ladak tik lo neli kechini indi. Neli lam ningje the. Ta. Chorolo ante nangli. Nangli ke pi? Neli ke Kapmit Rongpharpi. Ante nangli ke non nangkeleji MLA anghoi kilik along mai komat aphansi vote? Lake puthekthe lang, mat ma nangkanghon nangkelang. Ako himipi atum aphan ta longle, hemso ta longle. Hemso ta longle. Ration card hai hai ke? La ration card abang ke lo. Longdun. Amat mo pen alangli Kajir Tissopi kaningje ason thakthak lo. Opa an lo. Chorolo nangli ke ni? Neli men Rina Timungpi pu. Te nangli non nangkeleji MLA anghoi kilik along mai komat aphansi vote kepipo? Oh, neli ta mo pen alangli la Kajir Tissopi kaningje ason thakthak si nelitum ta non thang puthekthe lang nelitum la rat atum ta. Athema non bang kethom dak candidate nangvanglo, ma non banghini ne bangthom ne vanglang, amat lasi nelitum ta non kangvai lok lang, nelitum thangta puthekthe lang no. Puthekthe lang. Amat thang nangkerap ason ta avelang, kedaptang an ta nelitum tovar ave, thang ave, pine lang ta kemesen alang ta nelitum ave, la emethang dongkol la chihutlo, jatlo. La na cholang nelitum aphan thang akerap avelang non amat ke nelitum aphan ta. Amatsi nelitum rong pine kacharli osomar kedo atum aphan ta, kacharli osomar ta charli na. BA pass nangji, pass ta dolo, MA pass nangji, pass atum ta dolo, an non kedamtang an ta thang akerap ason avelang nelitum aphan. Thang avelang. Yo la na chomatsi mama la candidate mesen, komat ma nelitum aphan ha angsong, mate angsong kachesongdun, ma rat aphan keraiji, rat aphan kachinghonji, Karbi Anglong aso ma kachinghonji, ma keduk aso aphan kerapji, lahansi nelitum abang ke, mene kipi pu, jok aphan ta. La-an chona lo. Chorolo ante nangliphan. Nangli men ke kopilo? Kardom, neli men ke Rita Beypi. Te nangli la non MLA anghoi kilik nangkeleji lang nangli komat aphansi vote kepipo? Nelitum em pen ta pubomlo lapu banghini bangthom marli ta pubomlo. Amat mama la nang candidate kevangbomlo bangthom an banon bangthom kevangji dolang. Sitame mama na nangkelangji. Itum nelitum abang ke national party pu ta pupe, regional party pu ta pupe, nelitum abang ke mama nangkelang rong nangkelang thek. Mo aphi haidetlo pulote, nelitum aphan ke akejoi pen sakori seme nangpi nangji, rong seme nanglang nangji, elang kave, tovar kave, lahai si nangpi nangpo. Lo kethek atum seme nelitum arong abang ke do-olo sitame, anuttin aparty le vang pusitame nelitum aphan ke lamchang chepitekangpo, aphi abang ke haidetlo pute nangthur tekang chor ti nelitum aphan lasi. Nelitum abang ke lahai si nelitum aphan choningri dun-iklo, Karchismita. Kardom ta. Lolo ante. Nangli ke aphi. Nangli men ke kopulo? Nemen ke Kaet Timungpi pu. Nangli rong lo ke di, dak lo. Dikrong arong. Dikreng arong ne rong lo. Dikreng arong ke. Masi ahok lo, mo pen ba sopimar atum kaningje alam pen ta ahok lo he. Anarji kiding ta, hemso ta longdun abang ave, tovar ta ave, thang aring ta ave, thang ta ave. Ne somar an an alo kethek ta sakori ta longle, thang ta longlelo. Amatsi netum ne ke poisa pen ke bahut nangnamri, amat sa mo jok le thepdun abang aling ta sakori akejoi long nangji pu abang si ning ha. Oh. La ante la non nangkeleji MLA anghoi kilik along abang ke nangli komat aphan si vote kipipo? Lake non si bang vangvoi lang mati di, anke non si netum kangvai lok lang ke kopulo puthek lang ho. Puthek thedetlo. Oh. Choro lo ante nangliphan. Lang. Ni nangli men ke kopulo? Neli men Rina Teronpi. Rina Teronpi. La Dikreng arong along lo ti nang, Dikreng arong lo. La non nangkeleji MLA anghoi kilik along abang ke nangli komat aphan si vote kipipo? Neli ta ma nani pi ke ba chinine la ma da rong ma la ma nangkelang hai to man si pipo. Ante la nanglitum Kheroni along Himanta Biswa Sarma kevang ahut, Karbi Anglong arlosomar atum aphan second division ke, matric asatlang second division kedam atum aphan scooty piji pu, lasi nangli laso aphuthak kopisi pupo? Laso aphuthak. Nangning si karongji ma mati kopisi pupo? Pudun, ening arong delo. Nangning arong delo. Kopi apotlo? Nelitum mane rong lahai pini ne si nanglangpo lahai pi abang. Oh, chokchelo. Chokchelo. Hana Terangpi. Hana Terangpi. Arnivang ta lasonsi jorbomlo ma nanglitum ke? Lasonsi jorbomlo. Oh, kelang ma. Kosonlo ante ato dak pen kejor ke nangbomlo ma ante? Nangbomlo. Nangbomlo ke di. Neli nangkarju pe di, netum KAT News pensi kevang hedi. Non adihu la MLA kilik along hedi, nanglitum komat aphansi vote kepipo, koso aparty, koso asong aphan? CPIML ti pum. CPIML, CPIML mane? Kopum ya ha? CPL. APHLC, JI Kathar aphan di. Oh, tangte kopi nangning kehangsi bangso asong aphan nangli vote kechokpo pulo? Karbi Anglong, Karbi Anglong chomang atum nahoi nangkepet angselo, bang ajat atum ahoi nangkepet angselo apotsi netum ke laso asong aphansi kejokji pusi netum ke nening kehang. Tangte nangli ke konat arong penlo? Neli ke pu Inglong asor ho. Inglong asor di. Tangte nanglitum arong koson, kachingthur asai dengponbomlo ma? Avepin lang, ali anta nanghut helang. Nang ali heihei anta avepin lang di. Kejun alang school heihui ke ante do ma? Ave. Ave di? School ave. Kejun alang ave. Oh. Choro lo ante nangli klardak pen ason nangpachinidun thekpo. Kachi Ronghangpi. Nangli ta ladak han heihei arnivang ta lasonsi nangchojordunbom ma? Ta lapusi jordunbomlo. Tangte ante nangli rong ke kopun thulo? Langmepi, Longboi ari, Langmepi. Langmepi Longboi ari. Tangte neli nangkarjuji pe hedi. Non nangkeleji la MLA kilik ahut, Assam Assembly pen MLA anghoi kilik ahut hedi, nangli komat aphansi vote kepipo? Bahut ke la Karbi Anglong keja mate chanai, thinai la aphan kemen atovar nangkeja abang aphu aphansi piji pulo. Kalang. Bang aphrang phrang ta netum ke son tovar punon chohangdun seta longle, maring lang non ta lang junve, hidi alang si junbok. Lata chohangdunlo seta nangpipe. Komat ma ikanghon abang aling aphansi pipo pulo. Nangli konat arong penlo ante? Langmepi Longboi ari. Langmepi Longboiri-o. Tangte, nonpu anta ali tovar heihui mate la kosonlo kachingthur asai asap puta nangtangtelang kedi nanglitum aphan ke? Tangte. Thangta asin ta ave netum ke hemso ta longdunde. Ajat ta longdunde la. Chorolo ante nangliphan klardak pen pachinidun thekpo. Kajir Englengpi di. Nangli konat arong asor lo? Langmepi. Langmepi lo. Tangte nangli lapu, nanglitum arong kachingthur asai keklempon non ruling party atum, lason kachingthur asai keklempon nangli thekponlong ma? Mane thekponlong mane along pen theklonglo, along pen theklonglelo he. Ta non ketheklong abang, ring non tangte chet dolang. Non ke tukvoilo. Tukvoilo di. Tangte nanglitum, non kevangji la MLA kilik, MLA anghoi kilik ahut nangli komat asong aphansi nangli vote kepipo, ador keso nai vote? Neli ke BJP aphan lo. BJP aphan. Kopi nangning kehang-it, bangso asong aphan nangli kopi nangning kehang kedo si, bangso asong aphan nangli vote kepipo pulo? Ning kehang mane lake sorkar kedotang pinak lasi laphan support rong. Tangte rat atum kachethan hedi. Non iphoi jongsi la BJP atum, pini na rat na ladak det Karbi Anglong nangcharibomlo. Non, duhu jongsi vote, latum election haidetlo pu tangte Karbi akhei atum kevirpo pusi pu. Ante nangli laso aputhak kopisi pupo ante? Neli la-an than thekthedetpo. Pi apotlo neli nangthan thekthedet ke? Theklong nanglang mati non haidet pusitame, ahormu abang theklong nanglang, koson ma kehini abang. Aning, ante ilitum along BJP atum ko-an aningkan nangcharitanglo tangte, nonpu anta ilitum Karbi Anglong aphan, development asai abang ningjebomlo setame koson nangklempipe lapu rat atum chethan sai lasi lasi bangso aputhak nangli asap nangthan non thekji ma? Neli la-an than thekthe. Than thekthe di. To tangte chorolo nangliphan setame. Kala. Nangli men ke kopulo iklo e? Neli men ke Horen Kro pu. Neli rong ke Jengkro. Jengkro. Tangte Jengkro arong ke kosonlo, kachingthur asai dengponbomlo ma? Kachingthur asai abang ke neli ahin pen theklongle he. Lapen non kevangji, election laso MLA election along ta neli ke ASDC aphansi vote jokji athema Hemprek apharman pusitame ASDC atumsi aphrang pen ta klembom. Lasi anke non la Rupsing Teron ke alangli non ta EM dobom. Ili Karbi Anglong aphan non ta asap ta, keklempon thang asai ta theklongle neli ahin pen ke. Lapen latum ke election aporlo pulote mai meeting along ke Hemprek alam kaita ningje, ansi dak Himanta abang ta Hemprek alam CM ke kaita ningje. Ningje apot tini det titi. Lasi neli abang ke, neli ahin abang ke BJP aphan ke asap ta ningdokde, lasi neli ahin abang ke BJP, ASDC a-candidate, Sarsing Engleng aphansi neli vote piponpo lapen ko kedamtang la Horen Sing Bey tame arlo asong do ahut ke alangli ke ASDC along pensi kekat lapen Rupsing Teron ta ASDC pen Congress, Congress non BJP pulote lason amonit atum kosonsi alon dopo lapen kosonsi rat aphan kachari thekpo pusi neli ahin abang kematha lasi neli ahin abang ke ASDC a-candidate aphansi kadokave dak Karbi Anglong solangdo arat MLA a-candidate kedo-an longphli a-candidate aphan te ASDC pensi pehai nangji pusi neli ahin abang ke choningri lapen non Horen Sing Bey te MLA, MP manme aphrang ke, alangli alam chak chichak abang ke neli jongsi MP anghoi pen nangpehailo pulote neli ke, Hemprek apharman ta neli ke haladak assembly along arjam pu non anta kaningjedun theklonglelang lasi alanglitum chetherak meme. Non ta CM tame, mai meeting along tame, arnivang le mai meeting along dam tame Hemprek alam 244A kaita ningje lasi. Laso Hemprek apharman alangli pulo, politics pen ke Hemprek pacherap nangne pusitame nohok le dam tame alangli ke politics pen Hemprek abang pacherap verche lasi 244A ke kechi ata BJP sorkar atum ke vani aphan ke aning hanghe. Neli kopu iklo? Men Chandra Sing Tisso. Chandra Sing Tisso. Chandra Sing Tisso. Nangli ke ladak si, lahai hithi along, chojor cholan dunbom, kaiketa? Kalang. Kalang ladak si jabom. Tangte nangli rong abang ke kopu thu iklo? Nangli ke hala Chengbong, dak pen asap dam chet, Chengbong Bera rong. Kalang ma. Tangte hala puna thu ke development asai mate kachingthur asai ke dengponbom ma mate? Thekpon longlelang non anta. Thekpon longlelang ke? Thekpon longlelang. Tangte neli nangkarjuji pu ke hedi. Non adihu MLA anghoi kilik ahut nangli komat asong aphansi nangli vote pipo pulo? Neli ke ASDC asong aphansi vote jok-ikpo non boy, kilik ahut abang ke. Pini nangning kachingsam do ma lale bangso asong aphan nangli vote kipi chipu ke? Kalang, neli ning kachingsam do lake khei longri aphan kapaklar aphan. Lasi la non la ASDC asong aphansi vote pipo neli ke. Lapen isi karjupo hedi, non BJP atum hedi election manifesto la along hedi Article 244A tokponpedet laso, lasi bangso aputhak nangli kopisi puponpo? Laso aputhak ke tokponpedet lake haino dak lo lake tokponpedet pu abang lake kain binong lo si tokpon nangpo la Article 244 ke la kenangsot lo di na Karbi Anglong aphan ke. Choro le ik nangliphan hedi. Mene kopu iklo? Neli men Rupna Teronpi. Rupna Teronpi. Nangli ke labangso hithi along kaiketa chojor cholandun bom ma? Arni abang ta ladak si chojor lo, ladak chojor pensi esomar aphan ta lu chepaporhi lo. Ladak pensi hem kecho ahormu punon dak pensi lapusi churi bom kechor lason lok si kaita ehem rit chubuchi lo. Tangte nangli rong ke kopu thulo ni? Neli ahok ke Charchi man sensi la non ke ladak Kheroni si dokok. Dak Kheroni si do non ke. Nanglitum arong la development pupu hedi, development pu asai abang klempon bomlo ma, school, lang kejun heihui adim heihei mesen san ma? Charchi mahavar non amate thangta development ne theklongle lang, non BJP sorkar nang ruling lo pen jat ason ta development theklongle lang. Hala pine latrine ahemso kepi pusitame kisiman adim patangtedet lason bikok ta dolo, kisiman adim ke ting parpong pephap piptup lasonsi lasonsi pe-ingtonkok lason ta dolo. Tovar lang amtha Jirikindeng atovar, Jirikindeng a-road kedam anta ili chethek amlong anta ining oi meme a. An setame ningkan ko-an lo non BJP asorkar ta ningkan pho kepleng pon non. Setame non an non puta la-ansi ali ke thang ajat ta avostha si avepin. Setame la-an thangta langle. Tangte hedi ni bangso non ilitum aphrang jongjo, non isi arni het, Jangmi isi arni MLA kilik, MLA anghoi kilik na dopo. Lasi bangso kilik along nangli komat asong aphansi nangli vote pipo pulo? Neli ke non mate puthekthedetlo, matsi Karbi Anglong arat aphan matsi kachari thekji ma, matsi Karbi Anglong arat aphan kopilo kanghon thekji ma, ma rat aphan kachari kachalon thekji ma, lahai atum aphansi neli non ingvai bomlo. An mat aphan neli piji ke chininedetlo. Setame hedi matsi rat aphan kachari thekji ma aparty si neli non ingvai bom la. Choro le ni nangliphan nangning arlo alam nangpachini thek apot. Ke Ojit Ronghang. Ojit Ronghang, nangli kopu arong sor lo dak ke? Neli ke Kheroni lo, amat Chengbong si neli hem binong edo he Chengbong. Kaiketa nangli lasonsi chojor cholandun bomlo ma? Chojor bom, cholang bomlo pusi reng bom, reng-i bomlo. Kosonlo ante nang ma penang? Oh, nang. Tangte pusi bichit lo. Oh, neli nangkarjuji pu ke hedi. Non ilitum aphrang jongjo, non Jangmi isi hedi. Election mane MLA anghoi kilik hedi. Dopo lasi bangso along nangli koso asong aphansi nangning chingsamsi ador keso nai avote nangli kipipo pulo? La ador keso pikhang janglo. Setame non nini dolang ama hedi, nelitum aphan non ko ke langlang amat pu thelang, non nini langlang pu jalo. Amat pu dak thekthelang non ko ke. Tangte mane nanglitum arong ke kopine development asai, kachingthur asai nangtang bom ma nanglitum aphan? Cheng dak abang ke nelitum along atovar rong angbong abang isi velang ke abang he tovar, block tovar nangbohailo. Pare kejun alang abang avelang. Aningkan dopik lo setame kejun alang pechi do, puma pechi abang pu kimlo amat lang abang pipedet. Tangte nangli nonsi nangning arlo matha bomlang ke di, ingvai bomlang ke di? Ingvai bomlang mane nini dolang, amatsi ma aphansi pinei ma pu ajat abang, amat ko itum Karbi Bojar abang de isi chedung ri do hedi. Lake PW along de si puri lok mat he. Amat chuning chuning si pen ta pu bomlo, hala Tuliram sar along ta damlo, amat longpo pu bom nang ta nangpi thekthelang. Lasi non mat prapjin pen nangpi thek ponte netum dak lang pu ingvaipo. Non ko ke la boundary wall abang PW so nangkangkai pu pu ajat he. Amat lasi non mat tongsekot pen non mat nangpi thek pulote netum dak lang longpo, ma aphansi pinei ma vote abang ke pu ajat abang lo. Choro le ingte nangliphan ning arlo balam chin. Tangte nangli men ke kopulo? Gitali. Gitali, akur ke? Phangchopi. Phangchopi di. Tangte nangli konat arong sor lo? Neli Lower Langding Tirok. Kopi ha? Lower Langkiding Ingti arong Amreng. Oh, Lower Langkiding Ingti. Tangte nanglitum arong ke tovar heihui kejun alang school heihei kemesen? Thangta avepin lang netum arong ke. Amat thang tovar ta nanglele, lang ejun athai ta nanglele. Thang ajat ta avepin lang, tovar an ta avepin lang. Kedam kakosto, kevang kakosto, dak Amreng tovar pen ta helopik ha arong pen helopik lang netum ke. Amat nangkachonghok loklok si kevang. Amatsi lohan dak nangchojorpo nang nangne, anke osomar aphan, hajar aphan chepangreng nang netum pu lohan chojor pen loklo. Ma kosto u pajal. Oh, lasi ante tangte non MLA anghoi kilik ahut nangli koso asong aphansi nangli vote kejokpo ador kesunai vo? Neke labang ke puthitelo nephan kanghon asong aphan tiklo. Kolo ma nephan kanghon op aphan pajal lo. To choro lo ni. Nangli men ke kopulo ni di? Omphu Rongpharpi pu. Omphu Rongpharpi. Kosonlo ni ato dak pen nangbomlo ma lahai han heihei ke? Han ta nangne ti oi. Han ta arnivang ta lasonsi chojor cholan bomlo ma? Oi, le, lale chojorji te ante chu son ave thangta ave ke ho. Osomar chepangreng nangkok. Nangli ke ante konat arong asor pen? Ne Langmepi asor, Langmepi Teron arong. Kalang ma. Tangte ante, nanglitum arong nathu kedo kedam atovar, lang kejun heihui, school heihui, pini kachingthur asai dolo ma? Avelo, netum ante lang ta jun longle. Lang ta ajo la kachithi angsi lo langtuk anta he. Ring ave, dongkor ave, thang ave, la langtuk chuherekpo lapu henlo, lang ta kachithi thi ho. Tangte nangli ke la kachojor cholan pen loksi kachepangreng lason lapuson ma? Lapulo neke. Chojor cholang pen loksi chepangrenglo. Tangte hedi ni, non ilitum aphrang jong MLA anghoi kilik hedi nang, la non Jangmi isi, ilitum along MLA anghoi kilik chengpo lasi. Bangso kilik ahut nangli komat asong aphansi nangli vote kepipo pulo? Chininedetlo ne ke ho. Man man nephan nangkanghon op lapusi ne matharonglo. Anke pini ring dongkor heihei le nanghon nangrap te ne laphansi kepiji pu ne ning do. Non nangkeleji Jangmi chiklo niphai isi arni Assam Assembly election kilik arni nanglepo, laso arni aphan nangli ahin pen komat asong lapen komat a-party aphan, koson a-party aphansi nangli vote piji? Nelitum abangke a-party ta BJP si klembom. Lapen nelitum abangke BJP aphan kapehaiji aphansi klemponbom. Dak West Karbi Anglong komatsi BJP candidate pen kethurdun-iklo? Rupsing Teron akehai. Rupsing Teron akehai. Ko-an a-vote pensi longji? Margin pini 30,000 pen lead si haiji pusi nelitum ingthe do. BJP non manifesto along 244A avedet, nangli ahin pen pito? Bi manifesto along book along abangke ketok do. Neli nangpeklang thek non nelitum cheron rela. Amatsi dak laso pon abangke ketok pon kedo. Lapen laso issue aphuthak pensi labangso election kapathu ponlo. Lapen ke laso Article 244A abangke kosonsi provision pen kachingvaiji ma pu abangke BJP a-party pen sitame nelitum kabor-i ponji pu alam abangsi ningje ponbom. Kosonson a-candidate aphansi nangli piji? Nelitum ke lapulo candidate nelitum Rupsing Teron akehai aphanlo, BJP a-party aphan chalo. Nangli sorkar pen pipi akerap long-iklo? Longle thangta. Thangta long-ikpin na? Neli mek kechicharche ta longle, thangta longle. Neli mek kecharche ta neli. Nangli men pik ni? Sabina. Sabina. Nangli rong konat-ik kone? Chekartu. Kopi hani? Chekartu. Chekartu. Oh, sorkar pen nangliphan hang akerap nangpi-ik ma? Thangta nangpipe. Neli mek kachelangji aphan ta paisa chohang ta longle nahok ta. Nangli komat asong japo aphansi nangli, koson asong japo nangji nangli? Chini-ik-edetlo neli ke, thangta chinidunde mati, hem pen ta bar longle non ta la. Tum alongsi tovar ta chinine theklonglelo neli ke. Oh. Chorolo. Petrol adam ador komji pu, ador komji pusi pu, lasi ko-an adorlo non? Non ke 100 aphan lelo. 100 lelo? Nangli auto kasolai komantu ningkan pen iklo? Pining pensi solai lang. Pining pensi solai iklo. Tangte non la Assam Assembly election kilik labangso ahut komat asong japo aphansi nangli piji? Non mat ke chini lang, ning alam mate. Non nithom si do-iklo la, nithom angbong nangli komat aphansi kepiji aphan ma? Neke BJP aphan bialo. Matha ke. Tame pokhelang non mare. Nangli kopi aning chethe ason do? Ning chethe abang ke non mat ke pan-oilang sir. Atum aphan abang ke. Nangli BJP aphansi piji pu bonta BJP a-manifesto along 244A article avedet, laso aputhak nangli pisi pupo? Labang chokche abang lo lason pulote mane ning chethe dam avelo atum lason pulote atum aphan abang ke. Komat party si haiji? Kehaiji abang non abang pokhelang sir neli ta. Nelitum ta auto stand pen lo, nelitum driver. Non nelitum Article 44A alam abang si neli pupo. Article 44A abang kachesong abang ke lake nelitum Sixth Schedule. Sixth Schedule kenangji. Mane nelitum labang ke kenangsot lo, nelitum longvek nangpo. Ma kelongji a-right ta do lasi chesong nangpo. Lasi BJP abang ke vote pi ale avelo itum. Ansi son Nurul Akram along ason avu, amonit amuluk kedun vote kopi ajoine lo, nelitum Hemprek ajoine aphansi nelitum kedun, lapen itum ining pung pamelo, Karbi aso atum no. Lasi labang ining cheber them nangpo, nelitum non abang ke BJP asorkar abang ke jok nangnelo. Lasi bonta amei tin along tin along ta CEM Tuliram Ronghang kaningje do, non BJP sorkar alongsi mane 244A article kepachun unji, lapen pachun un pu kepu do, lasi nangli ahin pen pilo pupo? Labang ke kaningje tap lake, un-e lake, amethang atum klemji pulote Article 44A, Horen Sing Bey pechak kachechak do lake, ahokvek lake. Amethang ke isi arlo pen habit pen kedo si hong kevanglo, heliang mung ongvek kevanglo lake, lasi non laso alam aputhak abang ke la kopi apotsi alam amena alam chak kevar chor ma, labang di nelitum non rat ahoi pen ta karju kangtung do. Kopuson asongjapo aphansi nangli vote piji, jokji? Nelitum ke non ke ba la kachari non chari bom asorkar aphan nelitum vote pi-ikthe. Komat party aphansi nangli piji? Nelitum ke non dak Congress I non kilik alang Congress I aphansi nelitum ke pipo. Nangli chini Omphu pu. Omphu. Nangli kopuson asongjapo si nangji non assembly election kilik ahut kachibaidun do, bangphli bangpho do. Lasi lason koson asongjapo si nangli nangji? Neli thang asong yo ta chinine neli. Ene rong aso ke, Nangli sorkar pen pine kerap long-iklo ma? Longlo, bahak bahak longlo, setame non mat ke BJP si pidun ni pu. Oh, nangli BJP si piji. Komat a-candidate aphan iklo? Komat a-candidate na chinidun ke dalo neli ke the yo ta nelitum hadak rong ke BJP alongsi dodun bom la. BJP candidate komat iklo ladak? Jim Baithalangso along. Komat lo neli chinidun ke. Assam Assembly election kilik aputhak rat atum aning arlo alam kachiniji aphan pini Jengkha lapen Kheroni Jengkha pen vangbom vangbom pen non dak Dongkamukam an nangletanglo. Lasi la Dongkamukam alongri arlo mate Dongkamukam town arlo along election kilik aputhak nelitum KAT News abitung pen puthot karjuponji aphansi ko nelitum rat atum aning alam lapen rat atum akar-i asongjapo komat aphan ma kachiniji aphansi non nelitum nangbartanglo. Lasi non nelitum arjuponpo inut pen inut. Jangmi niphai isi arni ke Assam Assembly election kilik arni lo. Laso arni aphan nangli kopuson asongjapo si nangji? Neli thek-ilo. Kopuson asongjapo si nangli nangji? Chini nante. Nangli komat aphansi vote pi-ikpo? BJP aphan lo. Kopi aning kachethe si nangli vote kipi-ikji pulo? Mane thekthelo. Neli ke thekthelo, panelo. Nangli komat a-party aphansi pi-ikji? Chinilo neta. Chinine. Oh, non nangli kevang pi aphansi nangli vang nge dak? Kotepi si vang. Ha? Kotepi pensi vang. Konat pen ik ha? Kotepi pen. Kotepi pen nangli men ke? Moina Teronpi. Moina Teronpi. Kopine program do si nangli kevang-ik ma mate kopine kejui aphansi vang-iklo? Dak ho, ini lapu lahai dak party along kejuidunlo. Kejuidun. Nangli komat aphansi vote jokji? Thekta chininedetlo. Rupsing Teron komat iklo? Chininedetlo. Congress pen komatsi kethur iklo? Pu yang pen. Chininedetlo. BJP pen komatsi thur iklo? Thek ni lo. Chininedetlo. Oni nangli komat aphansi vote pi-ikji? Nangli kopuson asongjapo si nangji non kilik arni? Jangmi niphai isi ke kilik arni lo lasi. Kopuson ajisong japo si nangli nangji? Neli he koson lo, ne, nening kehang ne ke labangso amir apu aphansi, neli vote kipi pu aphansi ne kamatha. Nangli kopi apotsi nangli kipiji pulo? Ne he. Neli la-an abang e. Koson lo. Nangli mati. Ne ke non la, non pining abang ke la, pining lo, non lo, mane ne ke non la meeting a, komatlo ma kethe la, komatlo ma kethe abang, mane la Tuliram si ne ke pipo la, kedom pho la arjan abang ne. Lasi ne ke pahai vek ko si ne ke nening chethedun non. 20 Baithalangso along pudum phor arjan pen komatlo thuri ke? Labang sa ne ta non si, Sumalang mate mane tar panang than thek-e detlo. BJP candidate komat iklo? Laga non kethur bai ke non son ke. Amen chini ma? Ne abang, laso aphansi ne ta nening kehang, mane la kedom pho aphansi ne ta nening kehang. BJP pen ke candidate mat komat iklo? Tuliram sir si ne ke nening hang. Nangli non la Assam Assembly election kilik Jangmi niphai isi lote kilik arni lo. Labangso arni aphan nangli adorso ke a-vote komat aphansi piji? Labang ke nelitum ta kachibatha pon lake nelitum aphan akerap komatsi kedo ma, ala asor abangphu aphansi nelitum ta kerap pinangkokpo. Nangli akar-i kopilo? Neli akar-i labang ke lapulo. Pirthe along kedodun domesen nai lapen klardak klarchen pen nelitum mane chukhi chodam an sita nelitum aphan avarsai do nangji. Lapen methang kedo kethak adim jokvan nangji lahelo kenangsot. Lasi halabangso abangphu aphansi nelitum ta ining arlo ingsamjin pen jakong cherapdunji aphansi nelitum ta chesiklo. Non la Congress lapen BJP, APHLC pen lapen kaprek asong pen kachetoidun a-vote a-candidate atum aphan nangli komat aphansi piji? Laso abang ke nelitum ta, nelitum mane neli ahin pen kachematha alam lo he. Labang ke nelitum, neliphan mate nelitum aphan akerap koson pensi kedo ma abang ke neli abang ta neli ning arlo chesik pensi dolo he, same non abang ke neli ta rat aphan pan thandak pen pachini thekthelang. Koson asong japo ansi nangli vote jokji? Neli ke Tuliram Ronghang a-candidate non kachetoidun a Teron Sangho aphansi jokpo. Kopi aning chetheklo nangli? Pudumlo. Pudum. Nangli komat aphansi piji? Neli kachetoidun, BJP pen toidun Rupsing Teron. Alangliphansi vote kipi. Rupsing Teron komat iklo? Rupsing Teron BJP. BJP candidate. Konat pen iklo? La Socheng pen, non Socheng ini MAC homosti ke Socheng lo, sitame non ladak MLA abang ke West Nowta constituency pen. Hamren subdivision. Komat asong japo aphansi vote piji lapen koson asong japo si nangli vote piji? Nelitum, neli ahin pen kipuji abang la methang kachari asorkar abang si neli ke chipipo pulo. Vote ke chipi abang ke. Lapen laso kilik ahut alam abang ke neli ke pan chinidunde. Amatsi neli ra than thekthe la-an abang ke. Koson asong japo si nangli nang? Asong japo mane Hemprek kevan thek abangphu asa a-party aphansi neli ka-support lo. Komat a-party si Hemprek nangvanpiji? Kevanji abang ke ene ke la ilitum kachetoidun laso arlanghai amen neli chinidetlo, amatsi hala aphansi neli. A-party abang neli abang la Karbi Anglong pen la jitu okchung pra asong kachesongdun latum a-party aphansi support dunlo he. Oh, BJP lo. BJP. Nangli men ke? Neli men Rajan Rongphar. Bonta me non la Assembly election kilik along ke, Assam Assembly election kilik along ke manifesto along BJP alam ok thak tok pon ave, nangli ahin pen pilo pu? Ai neli chinine than thekthe. Le. Choro lo. ভাবিছোঁ মই আমাৰ অসমত, আমাৰ কাৰ্বি আংলং council, autonomous council Karbi আংলঙত মই, আমি তুলিৰামত আমি ভোট দিম বুলি ভাবিছোঁ। CMক আমি নেৰিম, মই CMকে দিম। আমি CMক জনক, এই CM আমাক এৰা নাই, আমি CMক আমি ভোট দিম। আমাৰ CMক 100% সি ভোট পাব। 20 Baithalangsoৰ কিবা কেণ্ডিডেট কোন হয় BJPৰ? BJPৰ কেণ্ডিডেটে CM আমাক এতিয়া বৰ্তমান চাই আছে, CMক আমি দিম, যিকোনো হওক, আমি BJPক ভোট দিম, BJPক ভোট দিম। আমি দে বাছ। Kilingpi. Nangli konat homosti pen ingne? Dak Taralangso homosti. Ladak? Oh, Langsudo homosti. Langsudo homosti. Oh, nangli non thu Assam Assembly election kilik ahut koson asong japo si nangji? Nangli akar-i kopilo? Neli hai-ik nangji pu laso. Kopi a-party si hai-ik nangji? Pin BJP party. Kopi aning kachethe-iklo? Ning kachethe mane Choro-iklo? Oh, nanglitum amen pulo? Apu nang nang. Serlin Singnarpi pu. Serlin Singnarpi. Nanglitum ladak kopi akam lo kevang ke? Meeting. Meeting ando. Kopi a-meeting lo? BJP. BJP. De nanglitum vote pilonglo ma? Nana arjun. Vote joklonglo ma nanglitum? Oh, joklongle la. Ekbar ta joklongle la? Aha, joklongle la. Te pining pen jokpo ma? Jokpo si pu. Voter ID card nanglelo? Oh, nangle, nangle, nangle. Nanglele la? Nangle, oh. Langlo. Koson a-candidate aphan lo? Poisa. Ni ama chene ta chine detlo. Poisa ke-ong a-candidate aphan ma mate rat ke rat akanghon a-MLA aphan si pinangpo. Oh, la cholo. Tu netum ke. Ta chorolo. Nangli kepu? La sa, mehai kani ya sa, ta le isan. Pulo. Neli men ma. Neli men ke Mai pu. Mai. Ronghang neli ke. Nangli rong konat lo? Neli rong ma, neli ha Langchingbar. Ha? Ha Langchingbar. Langchingbar. Te la nanglitum Langchingbar arong along ke kachingthur asai koson lo? Sorkar pen nangkelang ke asai. Netum hadak ke puthek lo. Tovar hai mesen bo. Tovar ke bang selam bolom me bom le. Nang selam bom ke di. Oh lo, kartang. Di school pen ne ke mesen ma? Mesen, kartang. Mesen. Dor, dor. Te la nangli non nangkeleji MLA anghoi kilik ahut abang ke nangli komat aphan si vote kipipo? Netum puthek detlo tu tang ta bang iya pon mesen te pidun nangkok iya ho, yok. Te nangli la pini BJP a-meeting nangkedun abang ke vote kipiji aphan si nangkedun ma mate ini nangkedun thaplo? Neli ke bang hem dam ipu neli ahok nangtum kali. Bang hem kedam. Mata dak nangkevote. Kari, kalang kari chong ho. Mata arju dun bang. Yo. Chinine lang ke di komat aphan tong vote kipi ne ke? Chinine ni, mo puthek detlo arnam ne lo. Chorolo nangliphan. Kedun ma? Meeting nangkedun. Meeting nangkedun. Meeting lo la? BJP meeting. BJP meeting. Te na non thu election along abang ke nangli BJP aphan si vote piji ma? Thai koson chini, komat ma kehai, hapu si dodunpo lo. Komat ma kehai mane nangli ladak nangkedun ke vote kipiji aphan le nangkedun kali ma? Vote ta pidun nangpo, pidun ke. Pidunji, si kematha, kematha ke. BJP aphan si piji pusi nangli kamatha? Oh, lason si kemathalo. Chorolo nangliphan. Robinson. Nangli ladak kevang ke kopi akam lo? Any meeting si nedun. Kopi meeting lo la? BJP meeting. BJP meeting. Te nangli la non thu election abang ke nangli BJP aphan si vote kipiji pu ma? Son si matha bomlo. Son si matha ke di. Te la nangli vote kipi pen nanglitum aphan nangli vote pipo mati di ladak. Ante la candidate mati nanglitum aphan kopi asai lo? Non ko side abang sap sap nangpibom, ali tovar abang nangpibomlo. Nanglitum arong konat lo? Dak Hongthor arong. Ha? Hongthor arong. Hongthor arong. Koson lo ante la Hongthor arong along sorkar pen nangkelang kemesen kachingthur awai sa nangpi ma? Asap sap la ring brel pini nira asap sap nangpive nangpipo. Non ko tovar ke. Tovar ta non nangpibomlo non ko ke. BJP sorkar si nangkipilo. Non ko nangpi nangpilo. Nangpibom ke di. Ante nangli ke BJP aphan si vote kejokpo di. Son si matha bomlo. Chorolo nangliphan. School le khulilo, private he khulilo. Te la tovar sangti nangkethok ke komat sorkar lo? BJP sorkar lo. BJP sorkar. Te la non thu election abang ke nangli ke BJP aphan si vote kipipo pulo ke di. Oh, son si ning mathalo. Chorolo nangliphan. Neli men Rajan Kathar. Nangli ladak kevang ke kopi akam lo? Neli ke party, BJP party kachinghon ajoine si nangkedunlo. Te la non thu MLA anghoi kilik along abang ke nangli BJP aphan si vote kipipo ma? BJP aphan si vote pipo lapen 20 nong Baithalangso ke netum ongdung pensi paipo. APHLC ta nang-un-edetlo, ASDC ta nang-un-edetlo, dak ke BJP si haipo. BJP si haipo. Lake 100% BJP haivekpo pusi ning thepon parlo. Pini amei si thekdaklo, dak bang ko-an ma amonit ade. Dak pusi thekdak. Chorolo ante nangliphan. Nangli men kopi pulo ik? Neli men Longki Bey pu. Te la, lake nangli dokan lo ma? Oh, kalanglo. Mane bhara hem he. Bhara. Bhara si do. Nangli non thu MLA anghoi kilik along abang komat aphan si vote kipipo? Neli ke non ko ke tos Candidate aphansi pipo. APHLC aphan he. APHLC aphan. Pi nangning kachingsam pensi APHLC Lake non aphan. Bang kachesong pon alam jumesen ma mo akam chinidetlo he. Lason ning chingsam si. Te APHLC aphansi nangli vote kipipo. Choro lo ante nangliphan. Nangli men kopi pulo ik? Klarbong Bey pu. Klarbong Bey. Nangli rong ke konat lo? Ladak Dongka amat lo. Dongka. Te nangli dak kevang ke? Neli ke tomtam si chesolai. Hodai te lasi chesolai. Lasi chesolai. Te nangli la non thu nangkeleji MLA anghoi kilik along abang ke nangli komat aphansi vote kipipo? Neli ning chingsamnei lake itum aphan nangkejapon, J I Kathar mate APHLC aphansi. APHLC aphan. Neli ador sonai vote pipo pusi ning chetheklo. Athe itum aphan hemprek alamthe tame hemek nangpaprang daklo lasi. Neli ning aklong pen non ephoi abang ke APHLC aphansi ning kangsamnei ador sonai a-vote pipo pulo. Choro lo ante nangliphan klardak pen nangthan nangpo. Konat lo nangli dam ke? Ne meeting me. Meeting? Kopi meeting lo dak ke? BJP meeting. BJP meeting. Ante non la Bithung Rengthama constituency pen ke komatlo election kethurdun ke ante la MLA kilik anghoi along? Rupsing Teron. Rupsing Teron dei. Tangte nangli ke la BJP aphansi vote jokpo pu pusi nangning kamathalo ma? Kalanglo. Kalang ke dei. Tangte rat atum kipu he. La BJP jongsi non itip Karbi Anglong nangchari thulo pute Karbi atum ke kevirlo pusi pu laso labangso aputhak nang pini ningjeje ma? Ne me chinidundedetlo. Thang chinipin pensi nangli vote pidet pu he. Lake nangtum koson ma nangkangsai linglo, nangtum aphansi nang-arjupo. Kali, mane rat atum abang pu he dei, non itip jongsi Karbi Anglong along BJP atum nangcharilo pute, Karbi akhei kevirdetpo lasi bangso aputhak na mane lahai chini thangthe pensi nangli BJP aphan vote pidet pu ma? Kalilo nangtum nangkangsai alinglo, nangtum lapulote netum ta nangtum alongsi nangdunpo. Oh, to, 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 tangte choro lo ne nangliphan. Ke dak meeting si nangdun ma mante? Meeting alongsi kevanglo. Meeting si nangdun. Oh. Tangte neli nangkarjuji pu he dei. Non aphoi la MLA kilik, MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Neke lake. BJP aphan lo dei. BJP. Tangte rat atum kipu he dei. Non itip jongsi BJP asorkar atum Karbi Anglong nangcharilo pute Karbi akhei kevirlo pu. Lasi bangso aputhak nangli kopilo pu ke? Kevir mane lake CM dokokpo si virvelo, mane lapusi chingthurdunbompo, ove kimi atum ta mathaponbom, parsikdun nangpo, cherapdun nangpo, haibompo. Ko-an ni BJP atum Karbi Anglong ko-an ni aningkan nangcharilo. Tangte rat atum non pura chethan saibomlang, mane development ke nangpiji pu. Setame non ana development abang nangpiphekthedet. Laso aputhak nangli kopilo pupo ke? Ketong thekthe pulo abang de, ilidet kalidem isivet ining si dodedet pulo, lasi chebhak jam asonsi dokok. Lasi non abang ke kevang ke isivet si dopo, amatsi hai ke haiponbompo, me ta meponbompo. Lapen isi aphi si he dei, neli nangkarjuji pu he. BJP atum election manifesto along he dei, Article 244A alam aputhak abang pu tokponpedet. Lasi bangso aputhak nangli kopilo pupo ke? Lake neta kopulo. Asri dokoklo kethek ke. To choklo dei, thang choro lo ne nangphan. Me pulo ne? Neli men ne Mirda Ningtipi. Mirda Ningtipi. Nangli ke dak meeting si nangkedunlo ke dei, dak Dongka along? Meeting si nangdun dei. Tangte la meeting nangdun pen ke, mane nangli labangso asong aphansi nangli vote pipo pusi mathalo ke dei, non MLA kilik anghoi, MLA anghoi kilik along. Lapusi pipo pulo. Oh, tangte ne mo pen hala ne aphan arjubomlo, nangliphan arjuthu ma. BJP atum election manifesto along la Article 244A alam abang tokponpedet, lasi bangso aputhak nangli kopilo pupon ke? Neli bang aphan nang neli chinidunde. Lasi mane athang chinine pin pensi. Mane nangkedun milang mati dia mane neli la-an bang chinidunde lang. Oh, oh, oh. Party kelut chenglang neli. Party kelut chenglang dei. Tangte belek party aphan pini mathadamde pin pensi lang la BJP aphansi vote pivekpo pusi nangning mathalo ma mante? Lapusi pipo pu ya. Oh, tangte choro lo tangte. Nangli men pulo ante? Neli men Prabhat Teron. Prabhat Teron dei, nangli dak Dongka asor ma? Oh, kalang, Dongka asor. Oh, tangte neli nangkarjuju pu he dei. Non MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Neli ke ruling sorkar aphansi pipo, BJP aphan. Ruling sorkar aphan dei. Tangte BJP pulo ke dei. Lasi rat atum ipubom he dei. La BJP asong jongsi non nangcharibomlo pute Karbi Anglong ke, Karbi akhei kevirdetpo pu. Lasi bangso alam aputhak nangli kopilo kipupo ke? Neli ke virdet abang le pu pusita BJP sorkar jongsi ruling bomlang ba, ruling bom pen Karbi akhei virdetpo pusita neli ke la-an abang kipu alam abang chinidundelo, sitame la ilitum kachinghon KAAC along a-CEM akehai Tuliram Ronghang la ilitum aphan akerap the-o do, laso apotsi CEM jongsi kopi a-party si kedo ma, laso CEM alongsi neli ke dun-ikpo. Nangli asapu nangthan thekji ma kopi akerap lo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM nanglitum aphan nangkapajir ke? Nelitum aphan akehai CEM sir, nelitum aphan nangkerap ke stadium pusitame ba kopine tovar pusitame ba pine ilitum Rongker ahem pusitame alangli ilitum aphan nangkerap do lapen pine sodet un-edet ahut pusitame alangli ilitum aphan nangkerap do. Tangka maha pen danglok ilitum aphan nangkerap the-o do. Lapen padusi akarju lason henlo. Karbi Anglong arat kemang ke Article 244A, 44A pachun nangji. Boyphit sitame la BJP manifesto along, BJP election manifesto along ke Article 244A abang tokponpe. Lasi nangli laso alam aputhak asap-o nangthan un thekji ma? Neli la-an abang ke chininedetlo. Seta neli abang ke CEM sir atum kopima kipu. CEM sir atum jongsi Article 244A chesong kehangji aphan chesongdun pute itum ta chesong unpo. Lasi CEM kopima ilitum aphan nangkejapon labangsi nelitum ke. Tangte CEM jongsi autonomous state nangne pulote nangli tame so autonomous state nangne pi khei han mathathelo, nematha hang chematha rongpo, asonsi nangkipupo pulo ma? CEM sir kopima ilitum aphan nangpinkhat laso atengsi neli abang ke dun-ikpo. Tangte nang matha han chematha chotpo. To ko to choro lote nangliphan setame. Libon Rongpipi. Oh, tangte nangli arnivang ta la, laso hithi alongsi han chojor cholandunbom ma? Arnivang ladaksi han chojor cholang. Oh, kalang ma. Tangte nangli konat arong asor lo? Dongka arong asor. Oh, Dongka arong asor di. Oh, ne nangkarjuji pu ke hedi ne. Non adi hula election MLA kilik, MLA anghoi kilik along nangli komat aphan lo vote kechokji ke? Neli Congress aphansi kechokpo. Congress aphan. Non Dongka along BJP amei kethe so kedo kali. Lasi nang la BJP ha, ruling party aphan vote chokji pen Congress aphan pini nangning chingsam-et do ma? Do ne ke la. Kiba thang along lele nang muthak te hanti nangpo puja. Mane Congress aphan nangning chingsampik lason lo ke di. Nangning kachingsam athe nangli nelitum aphan nangthan un thekji ma? Than un thekji. To tangte choro lon. Mane aphrang ahut Morsing Timung along poisa chohang amlo ne kesung ahut. Ne pina ne so ahut he. Amat nephan damoi da pusi nai pu. Support mane ke BJP aphan ne jokji jokji. To choro lo ning te nangliphan setame. Men Debari Rongpipi. Oh, nangli arnivang ta lasonsi chojor cholanbom lo ma? Lasonsi chojor cholang lo ne ke. Oh, nangli dak Dongka asor di? Dongka asor. Tangte hedi non adi hu la MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Ne Congress aphan. Congress aphan di. Tangte pini nangning chingsam-et athe do ma lale nang Congress aphan vote pipo ke? Do. Nang Tuliram Ronghang along ta ting ta chohang non ta nephan nangpipidet ke laso pulo ne ke, lasi Congress aphan kejok. Oh, kalang ma. To ne ako neli nangkarjuji pu hedi. Ko-an aningkan ilitum aphan hedi Congress nangcharibomlo. Bangso ahut thang development pipi pusi rat atum pu, lasi bangso aputhak nangli asap-o nangthan un thekji ma? Ne jana chohang ta nephan ne pi-um ta nangpipe, jat ta nangpipe ke lasi Congress along kedun ne ke. BJP atum nangrapre ajoine si nangli Congress along kedun? Ne ke ne hem ave, ne rit ave ke ne ting chohang ta nephan nangpipe. To choro lo ning te nangliphan ta. Pulo, kopune punu. Neli men ke Dhonsing Timung, Ghelani, North Ghelani, Gaonbura. Nangli abang ke? Dilip Singh Bey, ne hem ke dak Bordongka lo ne dak. Bordongka lo de. Neli nangkarjuji pu, nelitum jasemet pet kevang ta laso aphansi kevanglo mane rat aphan aning arlo alam kachiniji pu. Non MLA anghoi kilik hedi. Komat aphansi alanglitum vote kipiji ma pu lasi kechengsi alangliphan si arjupo. Nangli non MLA anghoi kilik komat asong aphansi nangli vote kipipo? Nelitum ke non amat ke ahok lo. Aphrang pen kachesik kemek abang ke nelitum la BJP asorkar aphansi cherapdun thupo lapu he. Setame non abang ke ladak kene kethe keding kachekrong atum, alanglitum rat atum pen kachingki kachethan kele damde pen apot rat atum penang aning ke-oi atum do. Lamasi non BJP along kedodunbom arat atum setame la CEM, EM, MP, MLA atum pen badet la hari sangho atum abang rong arlo rat atum pen keklem kedam kechokche kelele, kachingki kachethan kechokche pen ajok rat atum penang aning kekek do. Lamasi non ephong abang ke BJP haiponji puta neli puthik teke. Iya. Lapen remji pu ta neli pu thekthe. Sitame rat atum aning ke-oi do, la kethe keding atum, rat atum pen kachingki kachethan kechokche kelele dokok. Tangte ingte komat aphansi non adihu abang ke nangli ador kesonai a-vote kipipo? Non abang ke nelitum rong rup chingvai abang ke lake pulo, la non asong kimi atum aphan le cherap nang pusi neli rong ke don 45 do. Laso don 45 arat atum abang ke akimi asong aphan le cherapdun nangpo pu asonsi neliphan nangpu he. Akimi asong mane APHLC? Latum aphan lo, laphan le rap nang pusi rat atum neli pu lasi pulo. Tala malomso inghong sena. Lapu le non laso angbong jongsi itum BJP asong atum akethe keding atum rong chevang pen nangchingki nangchethan jongsi pakalo pulote ilitum kaiteng cherapdun nang pu asonsi nelitum chingvailo he. To tangte chorolo nangliphan tame. Lason lo nangliphan nangkarjuji puta. Non adihu MLA anghoi kilik ahut nangli komat aphansi vote kipipo pulo? Ahokvek, nelitum dak Dongkamukam arat atum ke BJP aphansi, KCP aphansi ning hanglo. Puvoiphit ta nelitum Karbi atum isi ning kethe dam do, ba ning kamatha dam do. Ilitum Hemprek 244 Article A jongsi alanglitum ahokvek akachechak jongsi non labangso amei along ta ahokvek kachechak do te sop ta BJP aphansi pi aphan ning hanglo. Seta jongsi kachobai pen pulote labang ke nelitum pu thekthe je, dak do-an arat ta BJP aphan tong pi pone mate akaprek party aphan tong pi pone la-an cholo. Tangte BJP atum ke manifesto along ke paklangkledet khangjanglo Article 244A alam abang ke. Lasi lapuson aputhak abang nangli kopilo pupo ke? Ahokvek lo latum manifesto along tokte, voiphit sitame alangtum jongsi rat angno pini asuri suri rat angno jongsi non labangso amei non chengchelang so amei along ta jongsi 244A article vanvekpo pulo ladak ke West Karbi Anglong angton si BJP aphansi vote jok-ikvekpo lake 100% lo. Pachu Den Arong along Amit Shah kevang ahut ilitum akehai CEM Tuliram Ronghang Article 244A alam pinpurdunlo. Voiphit sitame Amit Shah abang thakdundedet, lamthe voidundedet, laso aputhak nangli pi pupo ke? Ahokvek lo, kedamtang tarik 25 arni Dengang arong along Amit Shah vanglo, lapen ahok Amit Shah kevang ke laso pulo je, arlo kachesong asor atum Guwahati along 23 arni hadak latum kene arms lay down lo, lapen haladak ahokvek ke asong asor atumsi kachetok alo chipi nangji pulo. Government pen pirong apotsi latum dak Article 244A alam tokponpedet apotsi asong asor atum hadak Guwahati pen vangruplo. Vangruplo, 25 arni dak Amit Shah vanglo, Amit Shah vang sitame Hemprek alam ethebak ningje bon pusi ningjedetlo. Laso apotsi Karbi akhei atum aning duklo, lapen isi ning kachethe ta komchetlo. Je 244A ahormu nangpapleng pi ma nangpapleng pipe ma pu abang ke aning kethe komre, lasi non ta ning duk duk Karbi akhei atum la-an cholo. To chorolo nanglitum banghini aphan ta hedi, nang. Ni nanglimen kopulo? Oh, nelimen Bina Teronpi. Mina Teronpi. Bina Teronpi. Bina Teronpi. Oh. Ladak ke kopi arong lo ho? Ladak ke Tumpreng. Tumpreng lo ke di. Ante la non dun nangkeleji la MLA anghoi kilik along hedi. Nangli komat aphansi vote kipipo? Oh, nelitum BJP pen kethurdun la Rupsing Teron akehai aphansi jokpo. Rupsing Teron aphan. Kopi nangning kachethe pensi nang Rupsing Teron aphan kejokji? Oh, nelitum party masi BJP party pinak lasi alangliphansi joksi pahaipo. Ante nangli? Neke Ruma Hukai lo. Ruma Hukai. Neta BJP alongsi vote pipo. Oh. Vote pipo. Nangli ke? Neli ta BJP aphansi vote pi-ikpo. Nangli ke? মোৰ নাম আছমা চাংমা হয়। কাক দিব আপুনি ভোট? এই ৰূপচন তেৰাং ডাঙৰীয়াকে আমি ভোট দিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। কিয় দিব বিচাৰিছে? মানে আগৰ MLA বেলেগ আছিলে, কিবা মানসিং ৰংপি আছিলে, গতিকে এতিয়া ৰূপচন তেৰণে মানে আমাক কাম কৰি দিব বুলি আমি তাক আশা কৰি তাক ভোট দিব বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আংকল, আপোনাৰ নামটো? পংকজ বৰা। পংকজ বৰা। আপোনাৰ ঘৰটো? মোৰ অৰিজিনেলি ডকমকা। ডকমকা। আপুনি এইবাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত আপুনি কাক ভোট দিব? এইটোতো মোৰ ব্যক্তিগত এটা সিদ্ধান্ত হ'ব, গতিকে মই এইটো ৰাজহুৱাকৈ ক'ব নোৱাৰিম। এইটো মই নিজেই চাম আৰু কাক দিলে ভাল হয়, প্ৰাৰ্থী চাই মই দিম আৰু সেইটো। দাদা, আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম মিণ্টু ৰংপি। মিকিৰ ৰংপি। মিণ্টু, মিণ্টু। মিণ্টু। অ। আপোনাৰ ঘৰটো? ইয়াত টুমপ্ৰেং। টুমপ্ৰেঙত। এইবাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত আপুনি কাক ভোট দিব? মই বিজেপিকে ভোট দিম। বিজেপিক দিব? অ। কিয় দিব বিচাৰিছে? বিজেপিক কিয় দিব বিচাৰিছোঁ মানে, এতিয়া ক'ব গ'লে আমাৰ ইয়াত বিটিং সমষ্টি যিটো চিএম ছাৰে মানে জন্মৰ পৰা মৃত্যুলৈকে আমাৰ যিটো অভাৱ হয়, মানে সম্পূৰ্ণ অভাৱটো মানে পূৰণ কৰি দিয়ে। ইয়াৰ কাৰণে চিএম ছাৰৰ স্বাৰ্থ, মানে তুলিৰাম ছাৰৰ স্বাৰ্থত মানে আমি বিজেপিক ভোট দিম বুলি আমি এইটো ৰাইজে চবেই মানে ইয়াত সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু এনেকুৱাই আৰু। তো আপুনি বিজেপিক দিব? আংকল, আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম শ্ৰী সন্তোষ কুমাৰ দাস। এবাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত কাক ভোট দিব? এইটো বিবেচনা কৰিম বাৰু, এনেতো ভাল হেৰি বিচাৰি আছোঁ, তো হেৰি কৰা নাই। তো বিবেচনাত ভাল কাক লাগে, এটা মনৰ হেৰি মিলাই পেলাই দিম আৰু এতিয়া। দাদা, আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম বিশাল ধৰ। কাক দিব আপুনি এইবাৰ? আমাৰ ইয়াততো তুলিৰাম ছাৰে জিকিব, ন' ডাউট এইটো। ইয়াত সেইকাৰণে বিজেপিকে দিম। আমাৰ ইয়াত তুলিৰাম ছাৰে যিমান ডেভেলপ কৰিছে, আজিলৈকে কোনো তেনেকুৱা কৰা নাই। তো তুলিৰাম ছাৰকে দিব লাগিব, সেইটোৱেই। Thank you.